No xwb na cov txiv txwm kab ces koj, yog noj peb caug hais ntawd ces koj txaug ob ntshua ntawv coj los dai rau ob sab txwm kab, ces koj ua hlawv nim no peb tswm xyab los txhos rau, tab txhos rau ces koj tuav tus qaib ces koj los kim caug rau sab nrad, ces koj los hais li no: Sib laug tis txwv xwm kab nyab nyab xwm kab los ces ceeb lauj, txhia lub meej mas pes xeeb lauj. Tis txwv Hoos Koob, tis txwv Mos Koob Cib yawg yim li kuv lauj, xab txheem yawg laj li cov lauj, tshav xyab yawg cawv tswv lauj. Teeb tias koj tuav xwm kab nyab nyab xwm kab los ces ceeb, txhia lub meej mas pes xeeb lauj. Pob yim cuaj tshoob zeeg lauj, txawv lam fab mas lam thab thab, txawv toob fab mas lam thaiv lauj, txawv lam fab npau yoos phoom mus lub seem lauj, txawv toob fab mas npau yoos phoom mus kib lauj. Tis txwv xwm kab nyab nyab xwm kab los ces ceeb, txhia lub meej mas pes xeeb lauj. Pob yim cuaj tshoob zeeg lauj, lus kwv mas laib tuam lawm, lam mi laib tuam txhab, tsis pub txob mas sib pub txhawm lauj. Yeej ntxwv ceeb ntxwv mas laib tsheej tuam thawm lauj. Pob yim cuaj tshoob zeeg lauj, lus kwv mas laib tuam lawm, lam mi laib tuam txhab, tsis pub txhawm mas sib pub txob, txob tos li yeej ntxwv ceeb ntxwv mas laib tsheej tuam pob lauj. Pob yim cuaj tshoob zeeg lauj, qhoob su mas qhoob sawv txawv, pob tos li yeej ntxwv ceeb ntxwv laib tsheej tuam pawg lauj, qhoob su mas qhoob sawv txawv lwm, pob tos li yeej ntxwv ceeb ntxwv mas laib txheem tswv lauj. Tis txwv xwm kab nyab nyab xwm kab los ces ceeb, txhia lub meej mas pes xeeb lauj. Pob yim cuaj tshoob zeeg lauj, kev hu mas kev sab li yeej lauj, kev sab mas kev hu li yeej lauj. Pob tos li yaj koob yaj cib, yaj yuam mas laib tes txheem lauj. Pob tos li yaj koob yaj cib, yaj maim mas laib tes lub tshis lauj. Tis txwv xwm kab nyab nyab xwm kab los ces ceeb, txhia lub meej mas pes xeeb lauj. Ces koj hais no tas ces koj tias, o, sib laug txawm sis os, tis txwv xwm kab nyab nyab xwm kab los yej ceeb, o, xyoo laus tas xyoo tshiab tuaj, o, kuv muaj qaib niag qaib txi, o, muaj moj koob cib yawg yij kum, xav txheej yawg laj com, tshaj xyab yawg xav tswm, teev tiam koj tuam xwm kab nyab nyab xwm kab los yej pov, o, kuv ib tse cuaj tsib kaum rau leej kom nyob dej dawb txhu huv. O, koj yuav, xyoo laus tas xyoo tshiab tuaj koj yuav los zov vaj zov kom kaj, zov loog zov kom zoo, o, zov vaj pov hwm niam, zov loog pov hwm txiv, zov vaj pov hwm tub, zov loog pov hwm kiv. O, xyoo laus tas xyoo tshiab tuaj pov hwm pov yoog. O, kom dab txeej tuaj tsis, o, dab qus los tsis paug, dab txeej tuaj kom tsis paug vaj, dab qus los tsis paug loog. O, yuav pov hwm pov yoog. O, xyoo laus tas xyoo tshiab tuaj kom nyiaj txiag kom los puv nas, qoob loo kom los puv txhab, tsiaj txhu kom los puv nkuaj, tub ki kom los puv vaj puv tsev, khwv laj fab kom tau noj, khwv mus toob fab kom tau haus. O, xyoo tshiab tom ntej no, o, kuv ib tse cuaj tsib kaum rau leej, o, khwv, o, nce toj, o, tsis kom dawm ceg xyoob, o, khwv nce nqis hav tsis kom qoom ceg ntoo. O, kuv kwv puag voog ncig toj tsis kom phoom luag ncauj, kwv tuam voog ncig tes tsis kom phoom luag lug, kwv puag voog ncig toj kom tsis phoom ceg xyoob, kwv tuam voog ncig tes tsis kom phoom ceg ntoo. Kuv khwv nce toj kom tau noj, khwv nqis taug kom tau haus, pov hwm pov yoom nawb. Kuv muaj qaib niag qaib txiv yuav teev yuav tiam yuav fij yuav foom txog sawv daws sawv daws, txog tus koj tuam xwm kab nyab nyab xwm kab los yeej ceev txhiaj meej pem xeev. Koj yuav los lees qaib lees noog, yuav los lees nyiaj txiag xyab ntawv, yuav pov hwm pov yoom nawb. Kuv ib ce cuaj tsib kaum rau leej kom nyob dej dawb txhu huv. Ua tau noj yuav xub npws, ua tau haus yuav xub laig, ua tau noj yuav xub teev, ua tau haus yuav xub tiam nawb. Ces koj hais npaum li xwb ces koj hais ces muab niag qaib yom yom rau zoo yus siab hais li ntawd tas ces nim no muab lub tais coj los txawb rau ntawm lub rooj uas xwm kab no ces koj muab tus qaib tua, tua tas ces koj muab tus qaib tso rau ntawd xwb ces yus nquag lo los nim no muab cov plaub qaib ntawm caj dab coj los tub ntshav ces muab lo, nim no muab lo ua, nim no lo li cas los nyob ntawm nquag lo ib txhia lo peb tauv xwb los muaj, ua ib kab xwb ib txhia lo cuaj tauv los muaj nyob ntawm nquag lo, nkees lo tsis lo los kav chawj xwb. Ces muab tus qaib tso rau ntawd ib pliag ces muab mus tseev xwb, tseev laib ces tsis no ces muab tus qaib rov qab los, nim no tawb rau ntawd ces muab ib tais kua thiab, haiv qho mov thiab, muab rab diav thiab hlawv xyab rov qab los ces tsis no ces koj ho tuav qhov xyab, ces koj ho, nim no los hais tias, ces koj tuav qhov xyab ces koj rov qab los hais li qub rau tas, koj rov qab los hais dua ib lwm ntawd xaus tas ces koj xaus nkaus ces koj pe ib pem ces koj muab qhov xyab mus txhos rau ces koj muab nim no tus qaib de pem lub ib, ib qho thiab hais ib qho kua ib qho mov tso ua ke ces koj laig rau ces laig tias xyoo laus tas xyoo tshiab tuaj, nim no kuv muaj qaib niag qaib txiv, muaj nqaij muaj hno ncho log yuav teev tiam fim foom txog koj tuam xwm kab nyaj nyab xwm kab los yeej yuav los noj los haus yuav pov hwm pov yoom, xyoo laus tas xyoo tshiab tuaj kom kuv ib tse cuaj tsib kaum rau leej kom nyob dej dawb txhu huv. Ces koj ke ua li ntawd ces ke muab nchuav rau saum rooj saud tas, ces koj rov qab de thiab, ces koj pheej hais ces de, pheej hais de ua peb pawg rau peb qho rau tag ces yus muab diav yam yam ua hais ua tag yus lus zoo siab ces tsum xwb. Tsum ces ib pliag ces ntsaig mus ces tus qaib ces ntsaig mus. Ua li ntawd ib pliag koj ua li ntawd tag nrho muab diav tso plhuav tseg ces koj tsawv ib ntshuas ntawv los hlawv, tsawv ib ntshuas ntawv los hlawv ces koj hlawv tias xyoo laus tas xyoo tshiab tuaj muaj nyiaj txiag xyab ntawv yuav teev tiam fij foom txog koj tuam xwm kab nyaj nyab nawb, yuav los lees xyab lees ntawv, yuav los lees qaib lees noog lees xyab lees ntawv lees xyab lees kiv, yuav pov hwm pov yoom kuv ib tse cuaj tsib kaum rau leej kom nyob dej dawb txhu huv nawb. Ces koj muab ntshuas ntawv hlawv tas ces koj pe ib pem tas rau ces muab ua tej ntawv ntsaig cia xwb. Ntsaig cia ces tseg ib ntshuas ces no ces nim no koj muab tus qaib khi caj dab dai rau ntawm ib sab xwm kab, ces koj hlawv xyab rau hlawv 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 puv peb hnub thaum twg ces nim no koj rov qab hlawv peb tswm xyab los, hlawv peb tswm xyab los ces koj rov qab los hais tias ub xyoo laus tas xyoo tshiab tuaj, zaum no puv caij puv nyoog lawm, kuv los tsab yeeb tom tshuaj txog rau koj, tuam xwm kab nyaj nyab xwm kab los yeej nawb, koj yuav pov hwm pov yoom kuv ib tse cuaj tsib kaum rau leej kom nyob dej dawb txhu huv, khwv nce toj kom tau noj nqis hav kom tau haus, pov hwm pov yoom kom nyiaj txiag los puv nas qoob loo los puv txhab tsiaj txhu los puv nkuaj tub ki kom los puv vaj puv tsev nyob dej dawb txhu huv, ntim mob toj mob taug luag ncauj luag nplaig luag xaiv luag lus, rau rooj nraum ntsa nawb, pov hwm pov yoom. Ces koj muab qhov xyab txhos tas ces koj li hlawv ntsuas ntawv, ces koj tias xyoo laus tas xyoo tshiab tuaj, puv caij puv nyoog lawm, kuv muaj nyiaj txiag xyab ntawv yuav teev yuav piam yuav fij yuav foom txog koj tuam xwm kab nyaj nyab xwm kab los yeej nawb, los lees txheej lees com lees tshij lees ho, los lees xyab lees ntawv, lees nyiaj txiag xyab ntawv, kuv huam cob nkaus rau koj, koj yuav los lees, xyab lees ntawv yuav pov hwm pov yoom kuv ib tse cuaj tsib kaum rau leej kom nyob dej dawb txhu huv nawb, khwv laj fab kom tau noj, khwv toob fab kom tau haus ntag nawb. Ces koj muab ntsuag ntawv ntawd hlawv tas npuab npuab zoo siab rau ces tsum ces tshem tus qaib los mus txhoov noj xwb ces txiv Txwm Kab ces muaj li ntawd xwb.